Elektroenergiya payın diişilmesi iki büük kompaniyada ilişti. Premier Enerji, angısı devletin üülen tarafın yaşayannarına şafkı verer, 3 ley 59 bani 1 kilovat için ödeyeceklär. Ne 51 banä taa az. Poyraz tarafında yaşayannara deyni Nord kompaniyası 4 ley 1 kilovat için verecek. Ne 68 banä taa az var olan paadan. Premyer-ministr Dorin Riçan söledi, ani Energokom kompaniyası bir vakıt elektroenergiyayı taa küçük paya Panairdan aldı. Bu lääzım belli edilsin sayılarda. De ce anume acum? Pentru că Energocom a făcut achiziții de energie electrică la prețuri mai mici, pentru că ponderea Neçin şindi mi? Energokom bir vakıt elektroenergiyayı taa küçük paya alardı. Bunun için energiya ucuzladı hem taa dual oldu. Bitki aylar biz sayıya koyduk 30-40% bir sutkada elektroenergiyanın harcını, söledi Riçan. Energocomul a optimizat și a stabilizat procesele de cumpărare a energiei electrice pe piață. Corespunzător, acum tarifele pot să fie reduse. Vom continua să asigurăm securitatea aprovizionării cu gaze naturale și energie electrică a cetățenilor Republicii Moldova. Biz yaşayannarımızlan buluşup sorduk, şafka payın düşmesi nicä onnarın aylä bücetindä belli edilecek. Для пенсионеров, думаю, что нет, потому что они и так экономят. Duyulaceydı, eer taa çok düşürärdilär, ama buna da sevineriz. Что вы говорите? 50 бан для рабочих — это много, что ли? İnsana deyni pek duyulmayacek. Şindiki fukaarliktä bekim dä biraz duyulacek. Да, это ощутимо, это важно. Слава Богу, что наконец Sayêrım, ani duyulacek hem bu önemli. Что вообще будущий парламент снизит цены на все те тарифы. Eni tariflär avgustun 1-indän kanuna görä çalışaceklar. Svetlana Dimitroglu, Marina Tukan, Grigoriy Stavilov, Aleksey Gerçu, GRT Haberlär.